sea la expresión calcular la derivada parcial de w con respecto a x y la derivada parcial de w con respecto a y. Como podemos observar, ninguna de las variables está despejada, por tanto es una función implícita. Solución. Para poder aplicar el método, todos los términos deben estar en el primer miembro. E elevado a x sobre y más x por logaritmo natural de y sobre w menos x elevado a y por w. Eso es igual a 0. La función f de x, de y de w es igual a lo que tenemos en el primer miembro. E elevado a x sobre y más x por logaritmo natural de y sobre w menos x elevado a y por w. Recordemos que la derivada parcial de w con respecto a x es igual a menos derivada parcial de la función con respecto a x sobre la derivada parcial de la función con respecto a w. La derivada parcial de w con respecto a y es igual a menos la derivada parcial de la función con respecto a y sobre la derivada parcial de la función con respecto a w. Calculando la derivada parcial de la función con respecto a x, la derivada parcial de la función con respecto a y y la derivada parcial de la función con respecto a w, obtenemos. Si derivamos esta función con respecto a x, y w permanecen constantes. La derivada de una suma es igual a la suma de las derivadas. Vamos a derivar este término. 1 sobre y es una constante y por acá tenemos la función y a la x. Entonces vamos a recordar lo siguiente. Derivada de una constante por una función. Eso es igual a copiar la constante y derivar la función. La constante en este caso es 1 sobre y. Y vamos a derivar la función. La derivada de e a la u es igual a lo mismo por la derivada del exponente. A lo mismo por la derivada parcial de x con respecto a x, que es 1. Más, vamos a derivar este término. Con respecto a x, y w son constantes. Entonces vamos a ocupar la misma fórmula. Copiamos la constante, que es logaritmo natural de y sobre w por la derivada de la función. La derivada parcial de x con respecto a x es igual a 1. Menos, si derivamos esta expresión parcialmente con respecto a x, y w son constantes. Entonces acá tenemos una función elevado a una constante. La derivada de u a la n es igual, baja la n, por u elevado a la n menos 1 por la derivada de la función interna. En este caso, n es y por w por u elevado a la n menos 1 por la derivada de la función interna. La derivada parcial de x con respecto a x es igual a 1. La derivada parcial de la función con respecto a y es igual. Si derivamos parcialmente esta función con respecto a y, x y w permanecen constantes. Por acá tenemos la derivada de una suma. La derivada de una suma es igual a la suma de las derivadas. Derivando este término con respecto a y, observamos que y se encuentra en el denominador. Entonces sería la derivada de una constante sobre una función.
Recordemos que la derivada de una constante sobre una función es igual a menos el denominador lo elevamos al cuadrado, copiamos la constante y derivamos el denominador. En este caso, menos el denominador lo elevamos al cuadrado, copiamos la constante que es e a la x por la derivada parcial de y con respecto a y. Eso es igual a 1. Derivando parcialmente esta expresión con respecto a y, x sobre w es una constante. Entonces copiamos la constante, x sobre w, y derivamos la función, que en este caso es la derivada de un logaritmo natural. Recordemos que la derivada del logaritmo natural de u es igual 1 sobre u por la derivada de la función interna. 1 sobre u por la derivada parcial de y con respecto a y, 1, menos, derivando parcialmente esta expresión con respecto a y, x y w son constantes. Acá tenemos una constante elevada a una función. Entonces recordemos que la derivada de a a la u es igual a lo mismo por la derivada del exponente por el logaritmo natural de la base a. A lo mismo por la derivada parcial de y por w con respecto a y. W es una constante, la copiamos, y la derivada parcial de y con respecto a y es igual a 1. Por el logaritmo natural de la base, que en este caso es x. Derivada parcial de la función con respecto a w es igual. Si derivamos esta función con respecto a w, x y y son constantes. Tenemos una suma, la derivada de una suma es igual a la suma de las derivadas. E a la x sobre y es una constante, la derivada de cualquier constante es 0. Derivando parcialmente esta expresión con respecto a w, x y y son constantes y w es la función. Entonces sería la derivada de una constante sobre una función. Lo tenemos por acá la fórmula. Derivada de una constante sobre una función es igual a menos el denominador al cuadrado, copiamos la constante y derivamos el denominador. Vamos a tener menos el denominador al cuadrado, copiamos la constante x por logaritmo natural de y por la derivada parcial de w con respecto a w, que es igual a 1, menos, derivando parcialmente esta expresión con respecto a w, x y y son constantes, entonces sería la derivada de una constante elevado a una función. Y lo tenemos por acá. Derivada de una constante elevado a una función es igual a lo mismo por la derivada del exponente por el logaritmo natural de la base. Copiamos lo mismo por la derivada parcial del exponente. Derivando parcialmente y por w con respecto a w, y es una constante, copiamos la constante y derivamos parcialmente w con respecto a w, que es igual a 1. Por el logaritmo natural de la base, que en este caso es x. Sustituyendo la derivada parcial de la función con respecto a x y la derivada parcial de la función con respecto a w, en la fórmula de la derivada parcial de w con respecto a x, obtenemos, sustituyendo la derivada parcial de la función con respecto a x, que es igual a e a la x sobre y más logaritmo natural de y sobre w menos y por w por x elevado a la y por w menos 1 sobre la derivada parcial de la función con respecto a w, que es igual a menos x por logaritmo natural de y sobre w al cuadrado, menos x elevado a la y por w por y por logaritmo natural de x. Y esta es la derivada parcial de la función con respecto a x. Para calcular la derivada parcial de w con respecto a y, vamos a sustituir en esta fórmula la derivada parcial de la función con respecto a y
y la derivada parcial de la función con respecto a w, y obtenemos derivada parcial de w con respecto a y es igual a menos la derivada parcial de la función con respecto a y sobre la derivada parcial de la función con respecto a w. Y listo, ya tenemos las dos derivadas parciales. Cualquier comentario, cualquier sugerencia lo pueden hacer en la parte inferior de este video. Y si les gustó el video, compártanlo y les dejo un ejercicio para que ustedes puedan practicar. Que les vaya muy bien.